Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw, maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan hubileo. Kaiba si Jenny Balieran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Mauran-uran na pagkahapon po sa gabi sa mga parantabay. Welcome po digdi sa panibagong presentasyon kang programang Lakaw Magheras. Taoning hubileo po, asin kami po magpapadagos ni Mons Chris para po sa padagos mo na pagheras asin pagpapatalubo kan sa tuyong pagtubod. Maski nga ni po mauran, maray na pagkahapon Mons Chris. Welcome po digdi sa programa and hello man sa tuyong mga parantabay. Pwedeng mag-upload mag-text sa 0938-892-5475. Diyos maray na hapon sa Indo mga tugang, Diyos maray na hapon sa imo Jen, ang sa kuyang partner. Lugod pa man ang maurano na aldaw mo niyan, dahil makadisganar sa tuya, kan sa tuyang pagpadagos, pag-adal manungod sa tuyang pagtubod. Yes po, Mons Chris, grabe ang na-experiensyahan na pagbaha. Actually, digdi sa luwas kang DCGB. Si ate dyan, pwede na mag-swimming. Isingit ko lang po ni Mons Chris, ano may abiso kaya ang Philbooks, lalo na po sa mga lugares na pwede pong maapektaran kaining abiso. Dahilan po dahilan sa padagos na pag-uuran daw po Mons Chris, pwede daw po maka-experiensya ng lahar flow, asin muddy stream flows o muddy runoff sa Bulkan Mayon, asin bumulos po sa mga salog, asin drainage areas, lalo na daa po sa barangay Miisi, Mabinit, Buyuan, asin Basud channels. Kaya dapat po mag-iingat, ipig-recommendar kang Philbooks Mons Chris ang preparasyon, lalo na po importantehon ang predetermined zone kang lahar asin related hazard kang Bulkang Mayon. Garo po Mons Chris, saro po ini sa ladawan kang natukarta po kang nakaaging simana po bagano so pag-ataman sa kapalibutan asin saro po ini ang siguro ang satuyang tatawan na naman ng doon ngunya na pagkahapon. So, sa tuya itong tawaning tamang kasimbagan, itong pinag-anunsyar ni partner Jen, nalugod pa man itong mga aapektaran sa tuyang himateon, sa tuyang tawaning marhay na kasimbagan itong pagriparo sa tuya tanganing daing kita mapiligruhan. Asin, magayon ini konektado sa tuyang tema. Minsan sa mga nangyayaring ini, yung ngunyan, bilog na aldaw, mauranon, makusugon ng uran, madiklomon sa kapalibutan, ini mga tugang, day sa maghali kan sa tuyang paglaom. So magpakusog ini kan sa tuyang paglaom na yung pinakatema kan sa tuyang hubileo o kan taon kan hubileo. Okay po. Mons Chris, kang nakaaging simana, sabi po kan sa tuyang mga parantabay, dakulao na katabangan sa ina, dahilan kumbaga, duman po sa tinukartang manungod sa pamamahala sa kapalibutan, may mga natungkusan ka po duman na mga importanteng lakdang na pwedeng gibuhon, maski sabi nga ni po sa mga simpleng paagi, sa laog kang pamilya. Alagad, kumbaga, namulat yung mga listeners ta, sa mga viewers ta, sa mga pwedeng gibuhon, maski simpleng paagi sa pag-ataman kang kapalibutan. Kadakul-dakul iyan. Bago tawang ki kasimbagan, ang mga nagtuokan suhestyo na ini si Papa Francisco mismo na ipangadyi ta may namamatean. Yes po. Bilang sa tuyang pamayo sa simbahan. Sabi sa tuya ni Papa Francisco, mga simpliho na bagay dapat niyato na gibuhon. Argubaga kang daipagparakalat ning basura. Ang basura, minsan anong paghiling takaiyan, minsan papi pagayunta ang termino na may pera sa basura. Ang basura, dapat sa tuya ng gana, likayan at tamanong kimarhay, tanganing day makaapekto. Nagdadarakihelang,
papasobra kan sa tuyang gasto, nakakaraot kan teknolohiya, nararaot an sa tuyang imahen. So yan saro pa sana basura. Ang sabi sa tuya ni Santo Papa, an pagpaltok o pagparong kan ilaw na di ginagamit. So iyan nakakaapektar iyang kang kang buhay ta, nakaapektar kang palibutan. Siring man sabi kan Santo Papa, pagtanom ning kahoy, kita mahilig magpalod alagad Yes. sa ining lida. May mga nasyon na dakulaon ining dakulaon ining penalidad na nagputol kang kahoy. Bago sinda matugot sa imo na magputol kang kahoy, igwa kang na ning ipipresentar na pangsalida. Ayun. 1:5. Mapalod kang sarong kahoy, masalida kaki 5 tinanom. Kaday mo ba yan na araman kung ang 5 ito gabos mabuhay? Tsansa, kung nagpalod ka kisarong kahoy, pagkatapos nagtanong ka kilima, may tsansang may mabubuhay dyan. At least igwa dyan na sarok na makakasalida duman. Kaya Yes. yan mga very practical na pagirom duman sa tuya. As in, siring mantangan, hindi kita makakausa ki dakol na polusyon sa transportasyon, pigi-encourage itong public transportation. Alagad, digdi sa tuya, medyo questionable ini. Ang public transportation tada inaasikaso. Iyon. Kung marayan sa tuyang public transportation, gabos kita masakay sa bus. O kung sa Manila, gabos masakay sa LRT. Alagad, dahil may mga pagkukulang, kaya yaon, nagkakaranya-kanya. Gulpiyon ang motor, gulpiyon ang mga pribadong behikulo, nakakapano sa tinampo, nakakatraffic. Yes. Kaya saro man ining pagmuklat kan matakan sa tuyang mga leaders, kan mga namamayo sa tuyang gobyerno na ang public transportation kaipuan na talagang asikasuhon. Hindi ko ba sa tuyang lugar igwa kitang train, maswerte kita Yung palada. barangay. Pero daw kamu mga tugang mataram kun mataram kamong the best ini kaya gabos kita magrulunad sa train. Baloon Kaya, ka. Nakalunad ka na po, Mons Chris, sa sa biyaheng tren Ligaspi going Naga. pa kan mga panahon kan kang college pa sana ako maray-rahay ang paglunad diyan, pero ngunya na napundo asing ngunya nagbukas na dai pa ako nakabalo. Inda kung habo ko nang i-share ang mga experience kan mga amigo ko na nakabalo na. Okay, so sindano sanan mag-share kamuna sa mga tugang na hinanyog ngunyan ang makapagtaram. Oh, kaya po baga, Mons Chris, may mga nagbutwaan naman po ng mga so modern jeepney para masolusyonan po so mga traditional jeepney na na-experience din ng problema. Alagad, Mons Chris, apera dyan, siguro dako nung pambakal ki bihikulo po, Mons Chris, ang tawon no kaya dako man nagdadakol man ang bilang kang bihikulo. Napipiritan. Napiritan. Yan ang sabi ko, kung may maray-rahay na public transportation, dahil ka naman, ang presyo sa nakang gasolina ngunyang Ay, partner, grabe. Opo. makatakot. Pero mapipiritan ka, kung mahahalat ka kihaluyon, di biyahe ka na sana, masadiri ka na sana. Kaya, iyan. Magayon nun, tatugma na gadi sa masunod kang tema. Dahil yaong baga kita sa tema kam mga dapat atubangon tangon niya na hubileyo. As in pinakaenot na agyat sa tuya, iyo ang pamahala kang gabos na linalang. As in kan tuminalikod na semana, tuminalikod na Biyernes, sa tuyang adalan itong pangataman sa kapalibutan, ngunya naman pangataman sa ekonomiya sa tuyang tututukan. Kaya tugmang-tugma ining panginot na hapot o concern. Sabi sa tuya ni Santo Papa Francisco sa iyang ensikliko na
saro kan mga dapat tutukan kan mga laiko. Bot sabiyon kan laiko, bakong arog sa kuya. Kami dating laiko, kundi naordin na naging ministro. Ang laiko ang kadaklan, itong bakong mga padi. Dahil yaon sinda sa pagnegosyo, yaon sinda sa anuman na forma ning paghanap buhay na iba kan lado kan samuyang mga responsibilidad. Sabi sa tuya ni Santo Papa, duwa ang bagay ang dapat tutukan ng gadkan mga laiko tanganing mapakarahay ang dalagan. Asin ini ang negosyo, business, asin ang politika. Ang duwang ini nakakaapektar kundi talaga natututukan day na ataman talagang minaraot kan dalagan kan sa tuyang banwaan. Okay, nata po Mons Chris sa kadakon ng pwedeng tutukan pag-abot sa ekonomiya. Nagtawan po ning doon ni Pope Francis na tawan atensyon ini pong negosyo as in politika. Ini pangapunan sa mga laiko. Dahil ang mga laiko ang ang nagkakapot. Halimbawa, sa muyang mga padi, daiman sa muyang kinagninegosyo. Bawal sa mga padi na maging negosyante. Maging negosyante. Siring man, bawal man sa mga padi ang maglaog sa politika. Kaya ang minalaog sa politikang padi, nahahali sa iyang ministeryo, nahahali sa iyang pwesto. May mga, gusto kong sabihin sa mga naghihimati sa tuya ngunyan, na may mga padi na naglalaog sa politika. Okay. Dako lang istorya kamong aram kaan. Alagad, ni saro sa inda, daimang itinugutan na lumaog sa politika at the same time aktibo sa ministeryo. Kaya minalig o kaya pipahali sa ministeryo. Tangani na makatutok sa gusto niyan atubangon na yung politika. Kaya magayon man ining advance notice naman sa tuya dahil kan mga komentaryo na mga padi ngayawan simbahan na mumulitika. Precisamente yun ang reglamento kung ang sarong padi makandidato mahali muna sa pagkapadi. Mahali muna sa ministry. Dahil na ako mangaran pero kadakol kitang aram kaiyan. Sa satuyang mga lugar sa bilog na Pilipinas nangyayari iyan. So pipahali muna tangani na makabuelo kan sa iyang plano. Asin mamundong sabihon na kadakla na beses, if not all the time, dahil naman nakakabalik sa ministeryo. Nata, dahil iba man tabi ang iba man ang mga responsibilidades kan duwang ining paglingkod. Iba man ang tinututukan. So, kaya ngunyan, settle down kita duman sa pangduwang agyat o katungdan na dapat atubangon ngunya na jubileo ang pag-ataman sa ekonomiya. So, ang ekonomiya, yaon dyan ang pagnegosyo, ano man na bagay na pinansyal, ano man na bagay na may relasyon sa sa kwarta, parte yang kan ekonomiya. Ano man na bagay na may relasyon sa satuyang mga material na pangangaipo sa buhay, parte iyan kan ekonomiya. Ang enot na pagirumdum sa tuya na sa pamamahala kan ekonomiya o pamamahala sa ekonomiya, kita maging silag. Ang silag baga, ang gustong sabihin, transparent. Malinaw po, Mons Chris. Okay. Yeah, malinaw. So, ang paguna tapirmi kan sila garo ngayon, subado. Saan sila. Ilago niya ang bado kayan. Limitado mo ang pagsabota kan tatarango na silag. Ang silag, ang gustong sabihin, transparent. Dapat magigtang silag sa satuyang arual daw na pagkabuhay, sa satuyang mga paghiro-hiro, daing mga tinatago, lalong-lalo na sa bagay na pinansyal. Lalong-lalo na sa bagay na manungod sa ekonomiya. Kaipuan magigtang silag. Takumbak itang silag, ilingang ngunyan, ano ang nangyayari sa tuyang kongreso? Sigan iriwal.
dahil ta bakong silag mala makonsuelo baga ang komentaryo kang dati tang presidente kang pighapot sabi nata pagpakiiraman da ang confidential fund. confidential na nga ni ngaya pagpakiaraman pa. pero Pakiaraman. hindi mo kita kan makumbinser kang kang rason niyan. Kwarta kang banwaan kaya Opo. dapat ang pakiaraman. Kwarta ta iyan. Kaya iyan inaapod na silag kun silag. So pagkapot kan pundong iyan confidential fund dai manggaru maabot sa siring na karibukan. Ayun. Kaya ang makamurumundong pangyayari sa istorya kan sa tuyang pagkatawo bastang kwarta na ang pinag-urulayan yaunan iriwal. Alagad dai man makakaabot sa iriwal minsan kwarta ang pinag-urulayan kung kita silag sa satuyang pagkapot kang kwartang iyan. Kaya yan ang enot na pagirunod sa Yes. kan. Kung bako po, Mons Chris, malinaw ang mga bagay-bagay, kung questionably talaga talaga pong may mabutuan na issue na kakwestiyonan ka talaga na nataini, di ba po? Pero Mons Chris, ano po ang dapat i-consider para mas transparency sa pag-arog na pagmamanihar kang ekonomiya sa pagnanegosyo, lalo na po sa kwarta, mangyari, Mons Chris? Okay, dapat matanos ang paggasto o paggamit akang pundo. Okay. Gabos kitang gabos man kita nagtatrabaho sa gobyerno o kaya sa pribadong institusyon, anong man na proyekto, ano man na plano tinataawaning pundo, dapat matanos ang paggasto o paggamit kang pundo. Bako tamili may kwarta basta sang gastuhon ta asin bakong matanos ang satuyang pag-report. Halimbawa ngaya ining nadadangog ta pirmi na mga road construction. Yes. Pagparaururan nagkagaraba so tulay na hiling taday nga ning mga kabilya iyan makataram daw kita na matanos ang paggasto o paggamit kang pundo. Pinunduhan iyan. Asin i-report na nahaman ang proyekto alagad to pundo day ginamit sa matanos na paagi. Nawara sa pundo. Na pundo. Naging magic po, Mons Chris. Saro pa na napaagi susubduman sapot iyo ang dapat igwa kitang sinusunod na etika. Ano po yan na ethical? Ethical ang satuyang tandaan niya to na bako tamang kwarta kita pinapamahala sana kita tinitiwalaan sana na padalaganon man na pundo dahil man kitang diretso na mag-ina ka iyan dahil man kita diretso na mag-divert kaan into another fund. Halimbawa igwa kitang proyekto asin nagdonar ang ang sarong tawo ngaya matao ka ining kantidad nga di na makatabang sa proyekto alagad igwa ka kiibang nasa isip magayon man so nasa isip daw gastuon ko na sa pasiring duman total magayon man itong utrong alternatibo makatabang man sa sa ibang tawo sana iyan bako iyan na maetikong desisyon. Kung ano itong intensyon kang nagtabang, kung ano itong intensyon kang nagdonar kang kwarta o pundo, dapat igalan tayan, sunodon tayan. Di tayan pwedeng kambyuhon. Kung kita yaon halimbawa sa soliciting funds o fundraising, asin igwa kita ning tinaram sa publiko na ini para sa siring kaining proyekto alagad sa tuya na kinambyo ginastuta sa iba minsan nga ni nahiling man kung ano iyang ginastuhan ta bako iya na ethical bako iya na ma-etikong pag desisyon manungod sa ekonomiya kaya di ta pwede ipag-divert ang man na pundo. Pwede naman nag-ipon iyan, pero mapaitingo na kita sa publiko, maagad kita kan approval. Now, dahil ka nangyaring ini, ang pundong nakuata,
gaston ta na sana pasiring digdi ano aprobado tabi nindo ini arog kini an maetikong padalagang kampundo. They po pala dapat po monskris or dapat po mahali itong pag-iisip na day na ngayon. Dinunar naman ini. Nasa isip na ng dinunar na day niya naman nahanapon. Minsan po baga monskris yung mga pag-iisip na araw kito. No? Magayon iyan puntong ang partner. Iyo precisely ang minaraot kang anuta kan marhay na kaisipan asin matuninong na pag-iribahan. So, dahil naman mareklamo nag-ano ka ini, nagtao ka ini, dinunar naman. So, bahala na ako. Tandaan niya to na naghagad kita ning tabang o kaya nagsolicit ka ning pundo for a particular purpose. Na kaya kita tinabangan. Alagad, kung kakambyon ta iyan, minsan sabi ko kasubago, may nahaman man, may pinahiling man kita na ebidensya na duman ka ginasto ang pundo, sala, bako tabi iyan na tama. So, bako iyan na moral na paagi. Kaya, ang pagirumdum sa tuya, dapat maetikong pagpuhunan o patubo kang kapital, kang kantidad. Iyan ang matanos na paggasto. Ayun. Saro pa, parte pa ka ini, ang pagplano ning tama, paghanap ning tamang paagi kung paano kita mag-asenso sa bagay na pinansyal, sa bagay na material. Bako na basta sa nakitang magpayaman. Dapat pahanapon ta itong maetikong paagi na dai kita nandadaya, dai kitang nararaot sa satuyang pag-asenso, sa satuyang pag-uswag. Kaya nga ni, ang pagnegosyo, bako man sana sa kita magtubo o magdilensya. Kundi inihiling ta na ang pagnegosyo baga, paagi man iyan ning pagtabang sa satuyang kapwa. Yes. Kaya kung talagang may intention kitang magtabang sa paagi kang pagnegosyo, ay taman pagpapasobrahan ang satuyang ganansya. Sagkod kang pagdaya, gigibuhon ta. Bako man tabing parte kang negosyo ang pagdaya. Minsan nga may nagsasabi diyan na permi na ngayon, may darayaan diyan sa sa negosyo. Bako po. Maetikong pagpamahala kan ekonomiya, iyo itong sabi ta kasubago ng God primero, itong silag, itong malinaw o mahusay na palakaw na nagdidilensya nga ni kita. Siyempre, anong data manegosyo ka kung dahil ka man nadilensya? Iyan, talagang kaipuan ta ang ganansya. Pero ako itong pag-abuso kang sa tuyang mga kliyente, kang sa tuyang konsumidores. Kundi isipon ta ang pagtabang kaiyan. Halimbawa, itong inaapod ta sa English na hoarding. Nagdinegosyo kita, ngunyan ta kulang na kulang ining kunang supply, kaya pamahadong ko ta total babakal ini. So dating sanggatos pesos, ginibo mo na ngunya na 800. Grabe ang patong. Grabe. Pero obligado itong mga tao mabakal ta kulang nga ni supply. Iyan ang immoral na paagi. Ayun. So, malaog na naman po duman monskris, may mga pag-iisip na naman ba na parang may na-encounter pa ako kaayan dati na kapag nagnegosyo ka ngaya, manegosyo ka man sana pa, siguro na dapo monskris itong gana na magana ka, halangkaw ang ganansya mo po. kadaklan sa tuya na siring ang kaisipan, iyuan minabagsak tulos ang negosyo. Aram niya to sa sa history kang kang business, itong mga sirikato na mga negosyante. Itong siring ka bakong siring ka ambisyosong marhay na minsan ba ko na ethical approach gibuhon kangani makadakol ning dilensya. Yes. Okay. Go ahead.
dapat palang mas kinagnegosyo na sa isip man po giraray Mons Chris ang pagtabang para if ever man maging successful man po giraray ang paghahanap buhay asin ang tamang pagmamanihar ning kwarta lalo na po sa ekonomiya. Pero Mons Chris, mahanap buhay mo na kita para di man maapekta ng sa tuyang ekonomiyang duwa. Yan, padago sa ekonomiya. Yes. Oras, alas 2:33. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, balik na po kita digdi sa tuyang programang Lakaw Maghiras. Pero Mons Chris, okay lang, ma-public service da po muna kita. Ipigpaabot digdi sa tuyang programa. Lost wallet, sa upang black wallet po ini, na may laog na driver's license. As in, may laog na 10,000 pesos po Mons Chris pang tuition daw po ini sa school kan sa iyang aki, kaya sana po maibalik lamang. Sisi po ini nangangapudan si Violeta Dagda Zepeda kang maanito albay. So nawara po mo niya na alas 12 ning pagkaugto ang sa iyang wallet. Sa hampangan lamang po kang Legazpi City Public Market sa motorcycle parking area. Kaya naman po, in kaso may napurot po kamong itom na wallet, may log po na driver's license, as in may 10,000 pesos pang tuition po yan kan sa iyang aki, makibalik man po kay Mrs. Violeta Dagda Zepeda. Pwede mag-upload man o i-text sa 0909-109-1716 sa Giraray 0909-109-1716 o i-turn over po digdi sa DZGB para sigurado po na makakabalik po yan sa may sadiri. So salamat po and okay, once reaction po muna kita. Okay lang? Okay. Sabi po digdi po Mons Chris ni 434, I agree Mons Chris, kung bako malinaw no transparency sa paggastos kang fundo, bako maray ang resulta kang proyekto. Malaanga ni nahihiling tapo na pag nag-uuran, madali o na magbaha. So, obvious. Kaya magayunon ang pagirumdum sa tuya, kaining partikular na imbitasyon kaining taon kan jubileo,
na tawang kikasimbagan ang pamamahala sa ekonomiya. Mhm. So, Okay. padagos kita, ang masunod, iyong paghampang sa realidad kang kadukhaan asin bakong pantay-pantay na pagkabuhay digdi sa tuyang banwaan. Parte ini kang pamahala kan ekonomiya na itong mga yaon sa gobyerno, sa anuman na institusyon, sa simbahan, gabos dapat hilingon ang realidad na ini. Digdi sa satuya na nasyon, digdi sa Pilipinas, dakulaon ining issue, dakulaon na bagay ini. Dahil tadig dito talaga mahiling ang pagka iba kang kamugtakan kang kan mga tao na igong mga mayamanon, igwang dukhang-dukha. Dahil man baga ki middle class digdi sa Pilipinas. So, either you are very rich or you are Or poor poor. and very poor. Yan ang kamugtakan ta. Sa Amerika halimbawa, of course, sigwa man dumang ki dukha, pero ang kung dukha duman isolated iyang case. May iyan, may rason and may factor duman data na iyang pagpurulayan. Pero kadakulaan sa kabilugang kan retrato, mahiling ta na halos pantay-pantay ang buhay. O, ano ang pagkakaiba? So mga na sana, mga detalye na sana. Halimbawa, gabo sa tao may harong. So, sabi ko, dahil pag-urulayan sa isolated case. Gabos sa tao may harong. Gabos sa tao may pagsadiri. Gabos na pamilya may auto. Nagdireferensya naman sa brand. Okay, ining tawong ini ang kaya niya Mercedes-Benz. Ining tawong ini ang auto niya sana Toyota. So, ang hororon entero may auto. Entero Okay po. may harong. Entero may kinakakan. Digdi sa tuya ibang-iba. So, dapat ini masimbagan kan pamamahal kan ekonomiya. Na digdi sa tuyang nasyon halimbawa, Pilipinong-Pilipino ka, dai kang sadiring daga alagad. So, foreigner, so estranghero, dakulaon ang daga. So, garo ba kung normal mga tugang, ika sa tagadigdi, syudadano ka, dai kang pagsadiri, alagad so estranghero, yaon diyang gulpihon ang pagsadiri. Iyo ang saro na issue kang Jubilee Year kang panahon sa daan natipan na kada taon kan hubileo inaariglar na ang gabos na syudadano kan Israel igwaning pagsadiri daiki syudadano na yaon dyan namumuhay sa pagtios dai kinahihiling daiki namimidbidan na pagsadiri kaipuhan matabangan sa early Christian Church, halimbawa, kampanahon ni San Pedro, San Pablo, kanyaon pasinda sa pag-ibanghilisar sa bilog na lugar. Ano ang ladawan na pinapamidbid sa tuya kaning mga enot na banwaan na Kristiyano o komunidad Kristiyano na ang sabi sa tuya, there was no poor among them. Daining dukha sa sainda. Garma kangalason, dahil man dumang ki mga milyonaryo, dahil man dumang ki mga mayamanon, but there was no poor among them. Ano ang formula? They shared everything in common. Ang gabos pinaghirasirasan, ang gabos nagtatarabangan. Iyo ini ang modelo na padalagan ki ekonomiya. Nalugod pa man, kita na pinapagirumdong kaining taon kan hubileo, na dahil man kita ning nasasadirihan digdi sa ibabaw nindaga, kundi mga tagapamahala sana o katiwala sa naning mahal na Diyos, kan anuman nalinalang, kaipuhan ta na midbidon ining plano ni Diyos na ang gabos paghirirasan. Kaya magiging pantay-pantay ang pagkabuhay, daiki nag-aagrangay, dahil kinagtatangis dahil lang tadaing daisinda mantangan iba sobra sa mga pangangaipo digdi sa satuyang pagbuhay.
Iyan Okay. at negatibong ladawan na satuyang nahiling mismo digdi sa satuyang lugar. Mons Chris, tama ba na sa pagmamanehar po kang ekonomiya, talaga pong may dakulang role po ang mga TOs o ito pigaapod ta po na dukha? Come again, partner? Sa pagmanehar ta po mons kang ekonomiya, asin po sabi mo po dapat pantay-pantay ang estado nin buhay, may dakula ba talagang role digdi po sa pagmanehar kang ekonomiya ang mga nagtitios o ito pong tigaapod na mga dukha? Yeah. Enot, duman sa mga nagmamaniobra na dapat pantay-pantay ang paghiling. Bako na pigtatawang ki preferensya itong dati ng igwa. Kundi Okay. hilingon ang pantay-pantay ang oportunidad. Kaya magayuno magayon retrato na halimbawa nga masakay ka sa auto, may linya. Linya. May priority Kaya lane. Pako yan na nga beauty first. So Okay. na inot. So who cares? Then pigtatawan tang special consideration itong mga gurang, itong mga Yes. biyadi. Pero bako ka man sa luwas ka man kang kategoriyang ini, dapat maglinya ka dyan. Dai ning si isay man na may diretsong uminutan dahil ta ako mas mayaman kaysa sa iya. Kaya duman sa mga nagpapadalagang kan ekonomiya, dapat tawan ta ini ning duon na pantay-pantay ang satuyang tratamiento sa lambang saro. Asin, duman man sa mga duka, may preferensya. Si Jesus, iyan tinawang ki preferensya ang mga duka. Okay po. Pag-apunta ka ini, preferential option for the poor. Dai niya man kinasuklaman sumayayaman. Ang pigsabi niya, herak man duman sa mayayaman. Meaning to say, itong completely attached na sa ng kayamanan, dahil ng pighiling na tugang, dahil ng pighiling na Diyos, ang Diyos para sa inda, itong kayamanan nindang material. Kaya sabi niya sa kapaladan, herak man sa indong mayayaman. Alagad, tinatawan niya ning oportunidad ang gabos, ining mga mayayaman, tangani na lugod pa man magpakaduka sa espiritu, mamidbidan man ang pangangaipo kan sa indang tugang. Kaya mga yaon sa kadukhaan, paboritong termino ni Papa Francisco, mga yaon sa laylayan, Okay. tinatawan ning espesyal na preferensya bako sa nakan simbahan kundi kambilog na banwaan. Kaya ikwasin ng espesyal na lugar sa satuyang buhay. Sabi ni Papa Francisco, there is a natural bond between the faith and the poor. Magayunon, there is a natural bond between faith and the poor. Igwa da ki natural na koneksyon. Igwa ki natural na relasyon ang pagtubod asin mga dukha. So pagtubod, mga dukha. Nata, taan tunay na pagsasikang pagtubod, pakamidbid sa mga dukha, asin pagsimbag sa saindang pangangaipo. Iyan ang ginibo ni Jesus, preferential option for the poor. Ayun. Dahil niya makisinikwal sumayayaman, alagad hininguhan niya na ang mga dukha matawaning tamang pagmidbid asin matabangan. Asin manungod sa ekonomiya, kan si Jesus yaon diyan sa ministeryo niya sa iyang pagtukdo, ilunta dahil siya nagpabaya sa pangangaipong material kan katawuhan. Ang magayunong bagang ladawang kaini itong magkaduwang beses na pagtukdo niya sa dakulo na mga tao. So, feeding of the multitudes. So, mga tawong ini mahapon na nagpara darangog kay Jesus, nagpatukdo kay Jesus, dahil niya pwedeng isubol sana, paurulion. So, malangani ta sa mga disipulos, nagreklamo pa, na ano man niya ipakaunta dyan. Ang kadakulon ngayang maray ka, pakaan boseng paurulion mo na iyan. Ang ngani na, urawang may maruliwanag pa. Oo. Kan baga, harog kay pirmi ang kaisipan ta. Iyo po. Papaaliuna sana, pauliuna lang. To excuse ourselves from the responsibility Yes. na tawang ikatimbagan ang pangangaipo kan sa tuyang kapwa. So ito ang ginibo kan disipulos. Dahil man nararayuan sa tuyang kaisipan dyan.
Kita most of the time arguman kaan. So alagad kaipontang simbagan sa pangangaipo. Sabi ni Jesus, dae pakakanon sinda, pakakanindo sinda. So sinalen sa ansarong anuman digdi aspekto itong kakulangan kang pagtubod kan mga disipulos. Nalingawanan ninda na si Jesus Diyos tayong imposible na nagtataram na pakakanon, may ipakakanaan minsan dayong nahihiling na pagkakanduman. Pwede Na, magdisponera. nalingawan inikan mga disipulos. Okay. So makatawong kaisipan iyo anang ibabaw. Maray sa inda pauruli una. Bukod sabihin, libre na kita kan obligasyon kung pauruli unaan. Yes po. Alagan ako ka ito si Jesus. Ano ang ginibo? Nagibo kan milagro. Asin, nagkaigwaning kadakol na kakanon. Asin, pagkatapos pakang kakan, pigba patiripon su mga sobra, su mga dai na konsumo, perang basket. Igwaki 7 basket, igwang 12 basket. So 2 beses siya nagpakakan. So minobra po once, Chris. So minobra pa. Ang karahayan kan mahal na Diyos, ang sa iyang bendisyon, dahil nagkukulang. Wow. Perming nagpay. Kaya kung marayang padalagan ta sa ekonomiya, mas lalo pa iyan nadadagdagan kan mahal na Diyos. Our cup is always overflowing. Wow. Iyan ang karahayan kan mahal na Diyos. Dahil minata, okay, susagad sana. Okay. Dahil kita pigtatakadan. So, God is never outdone in generosity. Dahil ta nadadaog sa sa karahayan. Dahil ta siya madadaog sa pagkamatinao. Kung kita minahiras, mas gulpi pa kita naaako. As in, Yes. saro ining realidad na dahil ta pagdudahan. Kung kita naghiras, kung kita nagtatao na talagang tudok sa puso, ang kabalasan mas dubli pa, mas grabe pa. Dadaita masukol ang pagkamarahayon kan mahal na Diyos. Opo. Ekonomiya. Yun, grabe. So parang magayon na maging gawi po Mons Chris kang tao na kapag wara ng maihiras, alagad kung tatao magdiskarte, as in ang nasa isip is makatabang, yaon ang mahal na Diyos, posibleng magkaigwa. As in, di kita mabibitin, kundi sobra papalan. Yeah. Yan ang gada. So, sukol na yinugyog, alagad, nagsusupay pa. Wow. Okay. Mons na unang bitan mo so pantay-pantay na estado ng buhay. Kasabay man ba digdi sa pagmamanihar sa ekonomiya, may factor man ba na sa lado po kang edukasyon, asin po lalo na po dakula man pong issue po ang pagpapasweldo Yan. sa mga sa mga empleyado. Ano po, igwa po Mons Chris. Very good. Parte ng iyan kang pagmanihar, kang pamamahala sa ekonomiya. Pawantaning tamang kasimbagan ang salang mga paagi sa pagpasweldo. Edukasyon, asin paghiras kan mga oportunidad na pangkagabsan. So sa unta ang pagpasweldo. Okay. So igwa kitang minamawot na tabang. Kaya may tao na minahatod kan tabang na yan sa tuya. Anapot, natatawan ta kita mga suldo ang tabong iyan. Data, pag-abuso na, total nga, pobrehon man ngayon, pwede na kayan ang sanggatos. Bako iyan, tamang pamamahala kan ekonomiya. Kundi, maetikong paagi. Igwa baga kitang inaapod na minimum wage. Iyo po. Ang labor law. Tapos dapat ang sunodon na dahil pwede na itiway ang gabos. Yes. Day na Tama nito. Go ahead. Day na po Mons Chris uso ang tiway ngunyan, di ba? Igwaman itong mga bibuluntad na mga services sa tuya na talagang okay. Okay. I volunteer my services for free. Iba man ito. Alagad kita ang mismo nangangaipo kang kang tabang na ninsarong tao na igwaman siyang pamilya, igwa siyang pangangaipo, obligasyon tang moral na payadan siya susog sa paagi na aprobado kan sa tuyang kultura, kan sa tuyang sosyedad, kan sa tuyang gobyerno, kan sa tuyang ley na
dai kita magibo ning sadiring sukol. Okay, tama na digdi ang siring kaining kantidad. Tama na digdi ining dikit na ini total nga dai man ang mga dakol na pangangaipo. Dai kita na rason magibo kaiyan. Kundi sundon ta kung ano itong tinutok do sa tuya na dapat na i-implementar. So iyan manungod sa pagpasweldo na kaipuhan ta ng God na may hustisya, may katanusan, tangani na daiki naaapi sa satuyang hagad ning kaipuhan na tabang gikan sa ibang tao. Manungod naman sa edukasyon, siring man, parte ini kan ekonomiya. Dai nintawong mas may diretso kisa sa iba manungod sa edukasyon. Ay kaming mga taga-Banwa, mas may diretso kami sa edukasyon digdi sa mga taga-barangay. Dahil ka ang kiriglamento tabit mga tuga. Dahil kita makataram na kami na gikan ako sa pamilyang ini kaya mas may diretso kami digdi sa oportunidad na ini. Dahil tabi. Gabos kita may diretso sa marhay na edukasyon. Asin, kaipon tayang parte sa kang nagpapamahal kan ekonomiya na ikapaabot ini na an edukasyon para sa gabos na bako na pagpipiliun ta gabos na gabos na tao, gabos na aki igwakan privilege na ini na dapatang irespeto na maitao ang edukasyon sa iya. Ini ang sarupang dakula tang problema ang edukasyon. Malayan ta pag-release nga ni kang budget, grabe bagang iriwal na naman dahil kan bakong matanos na appropriar ki kantidad manungod sa edukasyon magabasing pangangaipon ning tawo. Alagad daw kung makataram kita na sa satuyang banwaan, sa tuyang lugar, tinatawan ini ki panginot na atensyon. Mamundong pag sabiho na lumibot ka digdi na sa tuyang probinsya gulpio diyan ang eskwelahan nararaot sagkod ngunyan. Yes, iyo man ang ganoon. Nagkaurulag kang haloy ng bagyo sagkod ngunyan dahil nasusulit. Malang education po umons Chris ang saro sa may pinakahalang po baga na pigaalo ning fondo kang gobyerno dahil kung dahil tatawan ining edukasyon, paano man kita makakaanood, paano man kitang mabuhay na marhayan direksyon. Kaya kaipuhan, ang ekonomiya, tawan ining Panginot na na atensyon. Yes. Okay. Once Chris, nagkapirang minutos na sana ang natada sa tuya, pero dakulo na kung nako sa imo mga terminong munya na pagkahapon, mga pagiging so etikong gawi sa pagmanihar kang kaining ekonomiya, silag o pagiging transparent po sa anuman po na paggastos ng kwarta para makalikin na questionon kita. Asin, ang pantay-pantay na estado ng buhay, lalo na po ang pagtauman ng prioridad sa mga nagditios o mga dukha na miyembro kang pamilya. Mons Chris, ano po ang sa imong mensahe sa to yung mga parantabi sa ini po na tamang pagmamanihar kang ekonomiya na kumbaga sa tamang direksyon as in dai maliko po Mons Chris? Ultimo kong masasabi man ang digdi na nahiling niya to ang bunga kan bakong maetikong padalagan kan ekonomiya sa satuyang aktwal na kamugtakan ngunyan sa satuyang banwaan, sa satuyang nasyon. Nalugod pa man, tao kita ning mga marayrahay na suhestyon sa satuyang gobyerno lokal, si isay man na leader, tangani na satuya na mapakarahay ang dalagang kaini. Bako nang yaon sa kita sa pag-iriwal na daing tapos na iriwal, daing tapos na siringilan.
nahiling na niya to kung ano ang sala. Sala ang pagdaya, kaya dapat i-expose ang pagdaya. Ngunya, nag-adadangadang ang eleksyon, aram niya to, nasala ang pagbakal kibuto, sala man ang pagpabakal kibuto. Parte yan kan ekonomiya. Ayun. Dahil man kita mayaman, tanakagulpi kitang kwartahali sa mga kandidato. Mas lalo ang binabastos ang satuyang buhay. Okay. Dahil kita mabuto dahil taan sarong kandidato, mas gulpi ang tinaw sa imo. Okay? Dahil dahil tinaraon sa imo, dahil ka malaghagad ako, pero gamitan sa imong konsyensya, konsensya ang kutuhan. Okay? So, dahil pag-approve saran na ini naman panahon na mayaman ako, ma-eleksyon na naman. Mauran kay Iyan kwarta. ang salat. Okay. Pag-ilugad kitang ma-etiko sa satuyang pag-negosyo, siring man sa satuyang pag-ako o pag-disponer ng kwarta para sa satuyang sadiri. Iyan ang pangapunan kan Jubileo. Ayun. Once reaction po muna sabi ni 224, pabati man po kami sa bitaan no. Pag Biyernes pirmi akong nag-aabang kang lakaw maghiras. Ta si Mons Thank you Chris. very much. Favorite ko po si Mons Chris. Wow. Thank you. Salamat sa imo. God bless you. Opo. The best po talaga si Mons Chris. Kaya sana po pirmi po nindo pag-abangan ining lakaw maghiras ta bako sana po adal ang satuyang makukuadigdi kundi sarong dakulang inspirasyon na satuyang agabos para kumbaga sugawi-gawi itanaba ko marhay matanos lamang po Mons Chris, diba? And makakatabang para mas magtalubo pa ang satuyang pagtubod sa mahal na Diyos. Hello man kay Chris, Wendy, and si Kiara, si Elsa, Rosine, and si Franz Belches. May naghagad digdi po Mons Chris ning tabang pero ako mudaron ta na sana sa ibang program ano wala na kitang oras. Sige, thank you po sa mga nakaantabay. Abangan girari kami sa masunod na Biyernes, 28 po kang bulan ng Pebrero, alas 2 sagkod alas 3. Nakaibata po sa lado technical si Kuya Nems Flora sa IT, si Jerome Martinez asin si Shara Leron. Ini po si Johnny Matthew Balyaran. Sinini si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po minapaabot, nindakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa indong nahinanyong ang programa Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes.